بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. ثم أما بعد. Хьоме вежарий, шу марха богӀийла, даккха сийлахь волуш волу АллахӀ Дала аша кхобуш долу марханаш къобалдойла, АллахӀ Дала шу Ӏибадат къобалдина дӀа а оьцийла. ТӀаккха таханлера вай вийцург волуш волу къонах, иза массане а вевзаш а хила мега, тӀаккха дукхахболчара дан вевзаш а хила ца мега. Амма цхьа хӀума бакъда, цуьнан цӀарах дуккха а бусалба наха шайн берашна цӀераш а техкаш, цунна дозалла до. من هذا الفارس الذي شق بسيفه صفوف الناس في مكة حمية لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Мила ву те а къонах, мила а шен баттара тур а даьккхина Макката, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лорво аьлла, мушрик нахана юкъе гӀолла церан могӀарш хоьда а деш, иккхина волуш волу къонах мила ву те? من هذا الكمي الذي بعثه الفاروق مددا للمسلمين في مصر وعده عليهم ب1000؟ Мила ву те а къонах, мила а Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Миср йоккхучу хенахь, Ӏамр ибн ал-Ӏаса шегара гӀо дехча, 1000 сагаца нийса а вина, цига дӀавахийтина волуш волу къонах. من هذا الفدائي الذي ما عرف تاريخ الفداء فتى أشجع منه شجاعة ولا أجل تضحية ولا أنبل غاية ولا أكثر بركة على الإسلام؟ Мила ву те а жом къонах, милахчу окху ислам дина дуьхьа, яра ислам дин бахьана долуша, шен дегӀ ца кхадийна волу. Окху ислам тарихан, иза санна, ислам динан шен корта ӀотоӀийна къонах вайна а воцуш, я цуллал а доьналла долуш къонах вайна а воцуш. Ислам динан шегара шела дукхах беркат даьлла къонах вайна а воцуш. Мила ву те и къонах? إنه الزبير بن العوام. Иза ву Зубайр ибн ал-Ӏаввам. حواري النبي عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано шен хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла волу: إن لكل نبي حواريا وإن حواري الزبير بن العوام. Боккъалла а, массо пайхамаранна цунна юххе лаьтташ саг ма хуьлу, цунна гӀоьнча ма хуьлу, цуьнан доттагӀа ма хуьлу, сан доттагӀа, сан гӀоьнча Зубайр ибн ал-Ӏаввам ма ву аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуллал даржангахь лакхаваьккхина волуш волу къонах ву иза. ТӀаккха Зубайра дозалла инзаре доккха дан, цуьнан дозалла, цо яра ислам дин бахьана долуша, лелийна долуш долу белханаша вай дийца оьттача, денош, буьйсанаша дӀагӀорга а йолуш, цуллал доккха белханаш лелийна къонах ву иза. Тирмизиса дийцина хьадис дара, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа элира аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة. Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, иштта ТӀалхьа ялсаман чуьйхьа ма ву, Зубайра ялсаман чуьйхьа ма ву аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза дийна волушехь, ялсаман хирг ву аьлла, кхаъ баьккхина къонах ву иза. ТӀаккха цхьана дийнахь цхьаболчара Ухьуд-лам аьлла, цхьаболчара кхидолу ламанехара цхьа лам аьлла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу лам тӀехьа лаьтташ а волуш, иштта Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, иштта ТӀалхьа, тӀаккха Зубайра цу лам тӀехьа лаьтташ а волуш, лам боьгайра. Лам боьгайра. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اهدأ، فما عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد. ДӀасаца, элира цо оцу лаьмага. ДӀасаца, хьуна тӀе ма ца лаьтта пайхамар, иштта сиддикъа я шахӀида ма. ТӀаккха шахӀид бохуш долу дош а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Зубайр хьокъехь аьлла да. Цо шеца нийсвина иза. Пайхамар, сиддикъ, шахӀид аьлла. Дийна волушехьа, иза шахӀида херкойла кхаъ баьккхина цунна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Зубайра иза къурайшан юкъе лакхара меттиг йолуш хилла иза. Къурайшо лоруша къонах а хилла иза. Иштта Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тайпанаца гергарло долуш а ву иза Къусай ибн Килаб бохуш волу Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, со гал ца ваьллахь, ялхалгӀа волуш волу деца цунахара хьаваьлла, цуьнан кӀантахара хьаваьлла а ву, цул тӀаьхьа хьабогӀуш болу дех хьаваьлла а ву Зубайр ибн ал-Ӏаввам. Цуьнан нана, Зубайр нана Сафият бинту Ӏабдил-МутӀалиб хилла, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нанайош я иза. ТӀаккха оцу Зубайре нанайош хилла иштта Хадижат бинту Хувайлид, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана. ТӀаккха Зубайр ибн ал-Ӏаввама Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макката гучувалале 15 шо хьалхо дуьнен чу ваьлла ву иза. ТӀаккха цуьнан шен жомалла, иза жома волучу хенахь, эггара а цуьнан самукъа долу хан йолучу хенахь, да тӀера дӀа а ваьлла, бо виссина а хилла иза. ТӀам тӀехьа ваьлла цуьнан да, муха а цуьнан ден да ваьлла. ТӀаккха цуьнан нана Сафият бинту Ӏабдил-МутӀалиб, цо кхевина ву яра. ТӀаккха цуьнан нана хьокъехь боху Ӏелам нах, чӀогӀа шога нана хилла иза. ЧӀогӀа буьрса нана хилла иза. ЧӀогӀа Зубайра шогалца кхевеш хилла цо. Иштта эрах амал йолуша зуда хилла иза. Эггара а бала болчу, эггара а кхераме хӀуманна юкъе ма кхуссуш а ца хилла цо иза. Нагахь санна иза юхаволахьа, иза кхоьраваьлла юхакхетахьа, цунна чӀогӀа етташ а хилла цо. Цул а чӀогӀа тухуш хилла цо цунна, цуьнан деваша Навфал ибн Хувайлидо цунна дов деш хилла, ма етта цунна чӀогӀа, боккъала а Ӏа тохара инзаре буьрса ма я, лазаме а ма я. Ахь цул тӀаьхьа оцу Зубайр нано олуш а хилла: «من قال أبغضته فقد كذب». Суна иза ца везаш, иза ас тухуш я бохучо харцо ма йийцина, «وإنما أضربه لكي يلب». Боккъала ас цунна тоха ма тоьха, иза хьекъале вайтархьама, иза хьекъал долуш хилийтархьама, «ويهزم الجيش», иштта иза вакхаваьлча, цуьнга эскарш эшадайтархьама, «ويأتي بالسلب», иштта дуккха а цуьнга хӀонцаш яйтархьама. Иштта цу кепара шога кхевина кӀант хилла Зубайр ибн ал-Ӏаввам. ТӀаккха ислам дин Ӏарбой баьхача меттигашка ислам дин гучудаьлча, Зубайр ибн ал-Ӏаввам хьалхе яьккхинчарах хир ву ислам дин тӀелацарца. Абу Бакр Сиддикъо дин тӀелаьцначул тӀаьхьа шолгӀа дийнахьа дин тӀелаьцначарах хир ву Зубайр ибн ал-Ӏаввам. Цо ислам дин тӀелаьцча 15 шар ма хилла вац иза. Жум бер хилла-кх иза, цо ислам дин тӀелаьцча. Цул тӀаьхьа вайна ма хаара, Къурайш Ӏадатехь ма хилара, бусулба нахана таӀзар дар, бусулба наха хьуьйца бар, уьш гатбара, уьш шайн ислам дин тӀера бовллалц. Церан Ӏадатехь ма хилар, церан Ӏадатаха хьокха ца луш Зубайр а ца виссар, цара чӀогӀа Ӏазап дира цунна. Олуш цхьа хӀума даккха, эггара а хьуна дуьхьал волуш верг хьан чуьра саг ву олу. Боккъала а Зубайраха а догӀуш дара и хӀума. ХӀунда аьлча Зубайр ибн ал-Ӏаввамо ислам дин тӀелаьцча, эггара а цунна Ӏазап динарг вара Навфал ибн Хувайлид, оцу Зубайре деваша ву иза. Цо хӀун деш хиллера хьуна аьлча, Зубайр ибн ал-Ӏаввам цуллал жома волушехьа, цу заман чу цӀока делахь, И тахана заман чуьйхьа, масала, пӀалас санна хӀума елахь, цу юкъе хьорчу, цу гондахьа цӀе лотош хилла цо цунна. Цу гондахьа цӀе лотош хилла, тӀаккха иза йога йогуша цунна доьгӀах тов кхуьуш хилла. ТӀаккха цуьнан хьалабогӀуш болу кӀуро хӀукъ веча герга вигуш хилла иза. Цунах хьаболуш болу кӀуро. Цуллал цу кепара гатвеш хилла цо. ТӀаккха Зубайр гӀелаваьлла, тӀаккха хӀунда зума кӀадваьлла хьуна яра, Ӏазапо кагвина хьуна аьлла хаттачу хенахь, олуш хилла Навфало цуьнга: «عد إلى دينك», хьайн ден дин тӀе юхаверза. Хьайн ден дин тӀехьа юхаверза олуш хилла цо цунна. ТӀаккха Зубайро: «لا أكفر أبدا», олий жоп луш хилла, шен цкъа а керстал дерг ма дац. Ай, АллахӀаца керстал дерг ма дац шен. Шен ден оцу ширканна, шайн даша лелош хилла долу ширканна цкъа а юхаверзург ма вац олуш хилла цо, цуллал жо молуш ахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа эггара хьалхо бусулба наха хӀиджрат дича Хьабаша бохуш йолу метте, дика эла волуш меттиг хилла иза, дика паччахь волуш меттиг хилла, цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо шуна кхерамазалла лург я шуна, иза боккъал бусулба нахаца мостагӀалла лелош вац шуна аьлла, Хьабаша хӀиджрат дайтина бусулба нахага. Цул тӀаьхьа бусулба нахана боккъалла кхерамазалла хилла, цигахь шайн дин леладан а паргӀато хилла, шайн Ӏакъидат тӀехьа хила а паргӀато хилла, оцу паччахьо кхин новкъарло ца еш. Цул тӀаьхьа цхьа зама яьлча, бусулба нах цига Ӏеша а болуша, оцу Хьабашай волуш волу паччахьаца, паччахь къовсуша цхьа саг вера. Цуьнца гӀайнта къовсуша цхьа сага тӀом бан волавелира. ТӀом бан волавелира. Бусулба нах чӀогӀа кхерабелира, чӀогӀа гӀайгӀане а лийгира. Нагахь санна важа сага тоьлахь, цо толам боккхехьа, тешна бара овша шоша мушрик нахага дӀалург бан, шоша юха а таӀзара хирг дан аьлла. ТӀаккха Умму Саламас дуьйцу: «فوالله ما أعلم أننا حزنا حزنا قط أشد مما أصابنا ذلك اليوم». ВаллахӀи, боху цо, цу дийнахь санна гӀайгӀане хилла ма бацара тхо. «تخوفا من أن يظهر ذلك الرجل على النجاشي». Иза сага Наджаших толар кхераша чу са ма дацара тхоьга, боху, цуллал кхерабеллера шоша. «ويسلمنا إلى قومنا الذين كانوا يجدون في طلبنا». Кхера ма баьллера шоша, шой къаман мушрик нахага шоша дӀалург бан, милоха а тхо лехуш бан овш. Цул тӀаьхьа хьал иштта лаьтташ а долуша, Наджаши шен эскараца Нил бохуш долуш долу хин цигахьа а ваьлла, оцу сагаха лата вахара. Бусулба наха оцу шинах хӀун хуьлу, церан хабарага лаьрга охьуша Ӏеш бара. ТӀаккха дагадеара бусулба нахага, бусулба нахана, цу шинне хӀун хила аьлла. Цига саг вахийта. Цига хьажа саг вахийта дагадеара цаьрга. Цул тӀаьхьа цара шовшта юкъе элира: «من رجل يجتاز النيل ويأتينا بخبر القوم». ТӀаккха Нил хӀун хи да хьуна аьлча, доккха хи да иза, шуьйра хи да иза, кӀорга а долуш, чуйхьа доккхий, чкъерий лелаш. Цуллал кхераме хи да иза. ТӀаккха цига водуш верга оцу хи чуйхьа гӀолла нека а дина, цунах тӀехваьлла, ваха везаш ву цига. ТӀаккха хабара шовшта юкъе цара кховдийча, эггара жомах волуш ахь цара юкъера хьалаиккхина, Зубайрас элира, шен гӀорг ма вацига аьлла. Цецбевллера нах оццул жом цара юкъе эггара жомах волуш ахьа, цуьнан доьналлах цецбевллера уьш. ТӀаккха кхин сагана, кхин саг гучу ца валар, яр воцург цига ваха аьлла. ХӀунда аьлча кхераме некъ бара, цо дӀабахьа безаш берг. ТӀаккха кхин саг гучу ца ваьлча, тӀаккха тӀеоьттина долуш долу хьала вон хьал да, хабар да ваха везаш цхьаъ ван, нагахь санна, Наджашиха важа даржа къийсуш волуш волу сага тоьлахь ерш бовда безаша, кӀелхьара бовла безаша меттиге оьттинарг. Цул тӀаьхьа Умму Саламас дуьйцу, Зубайран цхьа хӀума юса а юьйсина, цо шена хьалхашка иза дӀатӀейихкира боху, цул тӀаьхьа нека деша оцу тӀалгӀонаш юкъе а гӀола Зубайр дӀа ма вахара. Цо малха болехьа Анил хи хода а ма дира. Иштта оцу тӀам боьдуш, оцу тӀеман майдан тӀе а ма кхечира иза. ТӀаккха йоккха ца яьлара боху, цигахь болуш болу асхьабаша, хьежуш болуш, хабар сехуш болуша, кхерам шоаш тӀебоьссан болуш, цигахь Ӏаша а болуша, геннара шен тӀевахина йолуш йолу бедира а лестош вугӀуш Зубайр вара. ويقول, тӀаккха цо геннара мохь боьттура: ألا أبشروا, кхаъ ба шуна, فقد ظفر النجاشي وأهلك الله عدوه. Кхаъ ба шуна, Наджашис толам баьккхина, цуьнан мостагӀа АллахӀо хӀаллаквина бохуш, иштта мохь бетташ вогӀуш вара иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа Умму Саламас дуьйцу: فوالله ما علمتنا فرحا فرحة قط مثلها. ВаллахӀи, боху цо, хабар шоашта хьахазача, чӀогӀа гӀоз ма бевллера тхо. Иштта гӀоз бовлар цул тӀаьхьа хилла ма дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Мединате дӀабийхира цхьаболуш болу бусалба нах Хьабашайра. Цхьаберш Хьабашайра дӀаюха а бахара Макка, Ӏохабаьлла. Маккахь болуш болу мушрикинаша кхерамазалла лург я аьлла, чӀагӀам бина аьлла, Ӏоха а баьлла дӀа а бахара цхьаберш, цул тӀаьхьа Къурайш кара бахара, царна таӀзар дира. Амма Зубайра Маккат дӀаюхавахача, шен жомал, иштта АллахӀан новкъахь шен майралла кхоеш вацара иза. Цхьана хӀуманна юхаволуш вацара иза. Цхьана дийнахьа мушрик нах Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьстера. Хьа а лаьцна, Макка коьрте йолуш йолу меттиге дӀавигинера цара иза. ТӀаккха хабар а даьржинера, мушрик нах Делан Элча лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза ве аьлла. И къамел хазача Зубайр ибн ал-Ӏаввам, и зама хӀун зама я хьуна аьлча, бусалба нах гӀийлонехь болуш зама я иза. Бусалба наха шайн ислам дин гучудаккха буьхьаш боцуш зама я иза. Амма Зубайр ибн ал-Ӏаввам лечкъашчарахара вацара, шен ислам дин гучудаккха ца вуьхьашчарах вацара иза. Хабар шена тӀекхаьчча, шен баттара тур эккхийтара цо. Тур а эккхийтина, оцу мушрик нехан могӀанаш дӀасадохуш Делан Элчанна тӀекхечира иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Делан Элчано иза иштта цу хьолангахь гича, Зубайрага элира: «ما لك يا زبير؟» ХӀун хилла хьуна, хӀай Зубайр? Зубайро элира: «Шена хабар тӀе ма денера. Хьо лаьцна, хьо ве боху-кх», аьлла. Цул тӀаьхьа иштта майралла, иштта доьналла Зубайрагара шена дайча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зубайран доӀа дира. ТӀаккха Зубайро цига цу метте даьккхина долуш долу тура ислам дин чуьйхьа, баттара даьккхина, АллахӀан новкъа даьккхина эггара хьалхоха тур да иза. Ислам тарихо АллахӀан новкъа даьккхина долуш долу эггара хьалхоха тур аьлла дӀадазийна да иза. Цул тӀаьхьа цхьа жомма хазам яьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀо шен элчанна пурба делира Мединат хӀиджрат дан аьлла. ТӀаккха бусалба наха чӀогӀа самукъане а бара. ЧӀогӀа гӀайгӀа дӀаяьллера, хӀунда аьлча АллахӀо пурба делира цаьрга оцу Къурайш карара бовла, оцу мушрик нахана юкъера дӀабовла, тӀаккха Мединат дӀабахача паргӀато хир яра цаьрга, шайн дин лоьладан, иштта кхерамазалла хир яра цаьрга шайн дезалаш тӀе. ТӀаккха дукхах болу бусалба наха Мединате дӀабаха ала арабовлуш лачкъа а лачкъана, къайлахь я буьйса тӀеэцаш, нах, адам тийна долучу хенахь иштта арабийлуш бара. ХӀунда аьлча кхерар овша, мушрик нах шоша хьа а лаьцна, шоша таӀзар дан. ТӀаккха нагахь санна овша левчкъаш бойла хайча, цара тхора шоша таӀзар цара совдоккхур дойла. Дукхах болу наха цу кепара хӀижрат дан арабевлар. Амма ца валар кхо къонах-м. Царахара хӀора КаӀбатан гоь бетташ, мохь бетташ вара: «Со тахана Мединате хӀижрат деш ву шуна, шен майра волчо со цунах юхатохал, шен майра волуш верг суна тӀе воьлла», бохуш. Кхо къонах вара уьш. Кхо а воцург цхьана дас а хӀума дина а дац. Оццул кхераме хьал дан церан. Муьлхха хенан чуьхьа оцу къурайшийн даг юкъе кхин болуш болу нах ца буьхьачу метте, цу КаӀбат эггара дукхах нах лелаш меттиг иза, цу юкъе гӀолла бола а баьлла, шоша боьлхиш ба шуна, шоша майра балахьа, тхо юхабаха, тхо юхатоха бохуш, мохь бетташ лелаш бара. Уьш милаш бара хьуна аьлча, цхьаъ царахара Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб вара, шолгӀа Хьамза вара ибн Ӏабдил-МутӀалиб, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, даваша, Асадуллах аьлла волуш волу, Делан лом аьлла волуш волу. КхоалгӀа мила вара, вежарий? Аз-Зубайр ибн ал-Ӏаввам вара шуна. Оццул жом шен волушехьа, цхьана дас шена кхерамазалла елла воцушехьа, цу КаӀбатанна гоьнахь гӀолла шен дӀавоьдуш ву шуна бохуша, кхера а ца кхераша, мохь бетташ лелаш вара иза. ТӀаккха Зубайра дукхах болуш болу асхьабаша Мединат дӀа а бахара. ТӀаккха Мединат уьш дӀабахача, йоккха ца ялар АллахӀ Дала, АллахӀ новкъа тӀехьа тӀом бан Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, могадира. ХӀунда аьлча, Къурайша, иштта кхидолу тайпанаша а бусалба нахана Мединат агӀора тӀом бан хьаша тӀедагӀеташ дара. Церан хӀилланаш, церан бохамаш, Ӏаткъамаш бусалба нахана боккъал совбаьллера, дукха а хиллера уьш. ТӀаккха Бадр тӀома тӀеоьттара. Цхьаболу Ӏелам наха боху, Бадр тӀамахь цхьа говр хилла боху, иза вай хьоха а вира, Микъдади говр хилла иза, цхьаболчара боху, ши говр хилла. ШолгӀа говра да вегӀинарг Зубайр ву боху, радияллаху Ӏанху ва ардаху. ТӀаккха Ӏелам наха дуьйцу, йоккха говра да а хенна, дакъа лоцуш вара Зубайр оцу тӀамахь. Шен хьегах хьорчайна Ӏераш, можа цостарга а долуш. Шен хьегах хьорчайна можа цостарга а долуш. ТӀаккха вайна ма-хаъара, АллахӀ Дала Бадр тӀамахьа бусалба нахана гӀо дан маликаш дахкийтина сигилар. ТӀаккха: «إن الملائكة نزلت على سيماء الزبير», боху. Боккъал АллахӀ Дала дахкийтина долуш долу маликаша, иштта цхьаболчара Жабраил малика аьлла, Зубайр куцехь ма дара. Ас санна говрат хевшина а долуш, цуьнан санна сифаташ а долуш, Зубайрах терра а долуш дахкийтина уьш АллахӀ Дала. ХӀунда дахкийтина? Дахкийтина Зубайр цу тӀам юкъе шен доьналц, шен тӀелатарца, мостагӀан тӀе хало лоттарца гучуваьлла волу дена, къонахашна юкъе воккха къонах иза волу дена, тӀаккха цуьнан сий деш, Зубайр сий деша, тоьлла тӀемалойх иза волу дена, АллахӀ Дала Зубайр хьокъехьа, Зубайрах терра а долуш долу маликаш досийна оцу тӀамахь. ТӀаккха Зубайро оцу тӀамахьа шен дакъа окху ислам динан дакъа ца лоцуш ца висара иза. Эггара тоьлла болуш болу мушрик нехан къонахийхара къонахий бобира цо. Царахара вара шен даьваша, шена Ӏазап лоттийна хилла волу даьваша вийра цо, Навфал ибн ал-Хувайлид, шен керах волу. ТӀаккха. БӀо дей, соьрлой вовшах кхетча, шиъ тӀамаха, тӀамах чучу дахача, ца къоставо, ислам дино гергара варе, цӀоьха варе, тайпанах варе. АллахӀа амар тӀедоьссича, АллахӀа декхар тӀедоьссича, мушрик нахаца тӀом бе аьлча, оцу асхьабаша АллахӀана жоп делира: «Лаббайк! Лаббайк», элира цара АллахӀага. Ӏа бохучунна тхо мутӀахь бан аьлла, шайн гергарчаьрца тӀом бира цара. Ислам динан дозалла цига гучудолу. Ислам дин иза тайпанашца доьзна доцийла а, иза къаьмнех доьзна доцийла а, иза цӀоьх доьзна доцийла а цига гучудолу. Ислам дино декхар дина, дукъ дина тӀедиллича, бусурба саго иза кхочуш дан дезийла а, Зубайро иза гуча а даьккхира. Вайна ма-хаъара, оцу тӀамехь бусурба нах толам баьккхира, бусурба наха сийлахь а бира АллахӀ Дала. Бадр тӀамехь дакъа лаьцна болчаьрга АллахӀ Дала къинош гечдина, уьш ялсамани чу яха хьекба аьлла кхаъ баьккхира. Цул тӀаьхьа йоккха ха ца яьлара, Къурайш юха а хӀилла вовшах а тоьхна, шайтӀан ахӀло вовшах а тоьхна, Делан Элчанагара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀир эца еара иза, Ухьуд бохуш долчу метте. ТӀаккха Ухьуд тӀом оьттура. Оцу дийнахь Зубайро байӀат дина хиллера Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валарна тӀехьа. Шен байӀат ма дахь хьуна валарна тӀехьа аьлла, байӀат дина хиллера цо. Бусурба нахана оцу тӀамехь бохам совбаьлча, бусурба нахана тӀе гӀийла оьттича, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа говр тӀемало вайра. Оцу тӀам юкъе лелаш мушрик нахахара вара иза, чӀогӀа буьрса тӀемало вара иза. ЧӀогӀа бусурба нахана хало оттайнера цо, тӀе гӀийла оттайнера. Бусурба нах бобеш, масайтта бусурба нахана юкъе саг Ӏо а виллинера цо. ТӀаккха бобинчул тӀаьхьа чӀогӀа вон овш тедуш вара иза. ЧӀогӀа буьрса саг вара-кх иза. Цул тӀаьхьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀемало цунах саг ца толалойла хеташ асхьабашна юкъера, саганна ца мегича иза вожо, Зубайрага дӀа а вирзина, элира цо: «Илайхи, я Зубайр! ТӀекхета цунна, хӀай Зубайр», – аьлла, элира цо. Амма Зубайр муха жоп лур дацара Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла долу дешнашна муха жоп лур дацара цо, муьлхха а валарна тӀе байӀат дина ву иза. Цул тӀаьхьа къамел цуьнан багара ца далара, цуьнан ларе кхеча, ларе кхочушехьа, сигалара йогӀуш йолу селхашка санна, оцу тӀемалона тӀекхийтира иза. ЛӀакхачу хьала а ваьлла, иза говрад вагӀашехь цунна тӀекхийтира иза, цо цу тӀера иза вожа а вира. ТӀаккха Ӏелам наха боху, и шиъ кийрачира боху, цу шинне гӀоле хьоьга толалц, тӀаккха йоккха ха ялале, Зубайр цунна тӀе а ваьлла, тӀе Ӏо а хаьна, Зубайро иза вен а ма вийра. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьнгге а аьлла доцуш долу дешнаш элира Зубайрага. «Фидака би аби ва умми», элира цо. Аллаху акбар! Дала вайтан Дала элча ва шуна иза. Зубайрага боху цо: «Хьан дуьхьа сайн да а, нана а дӀа ма лур ду ас». Иза Делан Элчанага олуш хилла асхьабаш: «Я Расулаллах, хьан дуьхьа тхой да а, тхой нана а дӀалург ма бо оха. Ай, хьан сий лакхахь дан тхуна, церан сийла а, хьо дукхах веза тхуна, церайла а», олуш хилла. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зубайр сий деш, ларам беш, цхьаьнгге а аьлла доцуш долу дешнаш аьлла цо Зубайрага. Цул тӀаьхьа Зубайр саьста вац, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьестинера. Я шех ялсаман хир ку аьлла, кхаъ баьккхинера аьлла, саьста вац иза. Йоккха ха ялале, Хьунайн тӀом тӀе бера. ТӀе бера. ТӀаккха оцу Хьунайн тӀамахьа мушрик наха цуллал чӀогӀа тӀелевтта бусалба нахана Ӏаткъам бина, герга озабаьллера уьш Делан Элчанна гоьба, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И сурат шена дӀадайча, Зубайра шен кел йолуш йолу цхьамзаца, копьё, оцу мушрик нахана иза Ӏитта волавелира иза. Иза бахьана долуша, цо цхьамза еттар бахьана долуша, Делан Элчанна герга озабаьлла болу мушрик нах юхатуьйхира цо, шой могӀаршка юха а бехира цо уьш. ТӀаккха оцу мушрик наха шой хьалха ваьлла волуш волу цхьана амирага бала Ӏуко дайра. Цхьа къонах ву, элира цара, оцу бусалба нахана юкъе, хьегах хьахьорчайна, цхьа моча цостарг долуш. Шен гижа диллина тура а долуша, бусалба наха букъалла а цу къонахана тӀетевжина болуш. Хала йолуш йолу, хала тӀелатаре бусалба наха къонах хьакхайка а волуш, хьакхайкуш. Мила ву а къонах аьлла, шой амирага бала Ӏуко дайра цара. ТӀаккха оцу амиро шен тӀам говзалла евзаш хиларх тара, шен нах бовзарх тара элира: «إنه الزبير بن العوام». Зубайр ву шуна иза. «وأحلف», элира цо, «باللات والعزى», шой делошца дуй бууш боху цо, Ӏуззай, Латаца дуй бууш боху цо, «ليقتحمن جموعكم». Шу гулуман, шуна иза тӀекхетарг ма ву шуна ца говш, «وليخالطن صفوفكم». Шу могӀаршна юкъе иза юург а ма ву шуна, «فاثبتوا له», чӀагӀлийлаш, чӀагӀлийлаш, боху цо. Кеста шуна иза тӀекхетарг ма ву шуна. ТӀаккха Зубайро цунна мотташ дерг букъалла а чекхдеккхира, юххе ялале церан мугӀарш тӀе а летира иза. Церан мугӀаршна юкъе ийра иза, мацделла лом санна. Царна юкъе шен кер йолуш йолу цхьамза Ӏиттуша, царна Ӏаткъам тӀебосайнера цо. Хьалха лаьтташ болу мушрик нехан могӀарш дӀаюхатуьйхира цо шен тӀелатарца. ТӀаккха Зубайр ибн ал-Ӏаввам шен дерриг дахарехьа АллахӀан новкъа тур баттара даьккхина, вехина иза. ХӀокху ислам дин гӀо деш, шен ялсаманица кхаъ баьккхина волушехьа, тура батта дуьйлина дац цо. Ӏелам наха дуьйцу, цуьнан дегӀах меттиг ма яцара боху куьг диллал, цунна мо боцуш. Цуьнан юьхьада а мосса дегӀада монаш хилла цунна. Цуллал а тӀаман юкъе дакъа лаьцна хилла цо. Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа гӀозот дитина вац иза. ТӀаккха цуьнан тозалла, цуьнан дийцарш дийца вай оьттача, вай тохара ма-аллара, денош, буьйсанаш езарг я. Амма тоъарг дан вайна, тидаме лаца цуьнан цхьаьх долуш долу дийцар. И дийцар Ӏумаро Миср паччахьалла яккха эскар дахийтича хилла дара Ӏамр ибн ал-Ӏас. Коьрте а оттийна эскар Миср яккха аьлла, цига дахийтича хилла дийцар дара. 3500 тӀемало вахийтина, оццул йолуш йолу Миср паччахьалла яккха. Церан коьрта Ӏамр ибн ал-Ӏас волуш. ТӀаккха эскар Кинана, цу заманчу Кинана олуш хилла Мисра. Миср паччахьан церан латта дӀакхаьчча, Ӏамран хайра шена эскар эшор дойла, мисрийций, египтяний ницкъ пукх болийла, тӀаккха церан эскараша аре юззал дуккхий дойла хайра цунна. ТӀаккха Фарукъага, Ӏумарага кехат дайтара цо шена гӀо дехуш. Оцу заман чуьйхьа Ӏумар волуш заман чуьйхьа, эггара дукхах асхьабаш шена гондахь хилла цунна. Эггара цӀе йоккхуш болу къонахий шен гондахь а болуш хилла Ӏумар. ТӀаккха шура юкъе хилла Зубайр ибн ал-Ӏаввам, цуьнан шура юкъе. Цу заман чуьйхьа тоьлла болуш болу къонах ша шена юххе болуш ахь. ДӀа а хьаьжна, Ӏумараса Зубайр ибн ал-Ӏаввам хаьржира цига вахийта. Цунна ца корайра Зубайр ибн ал-Ӏаввамал гӀолехь волуш, шена гондахь болу нахана юкъе къонах. Антакия бохуша гӀозотан аравала кечам беш вара цу хенахь Зубайр. Ас кечам беш волуша Ӏумарас элира цуьнга: «Я Аба ӀабдиллахӀ, хӀей ӀабдиллахӀ да Зубайр, هل لك في ولاية مصر؟» ХӀей Зубайр, Миср паччахьаллахь хьуна дарж даьлча хӀун хета хьуна? Шен хьуна цигахь дарж даьлча, цига хьо эскаршна хьалха ваьккхича, хӀун хета хьуна аьлла, элира цо. Зубайрас элира: «لا حاجة لي فيها», баккъал суна дарж эшаш ма дац. «ولكن أخرج مجاهدا لله», элира цо. Делахь а, шен араварг ма ву, АллахӀан новкъахь джихӀад деш шен муджахӀид волуш. «معاونا للمسلمين», бусулба нахана шен гӀоьнча а волуш. Бусулба нахана шен гӀоьнча а волуш. Бусулба нахана гӀо дан шен араварг ма ву. «فإن وجدت عمرا قد فتحها», нагахь санна шен дӀакхачале Ӏамро Миср паччахьалла хьайиллина шена карайохь, «لم أعرض لعمله وقصدت إلى بعض السواحل فرابطت فيه». Шен цунна новкъарло ерг ма яц, бусулбанех дозанаш долчу метте дӀа а вахана, цига рибат тӀе лаьттарг ма ву шен. «وإن وجدته في جهاد كنت معه». Нагахь санна иза джихӀад деш, иза керист нахах лаьтташ шена карайохь, цунна джихӀад дерг ма ду шен. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-ХаттӀабо боху, Зубайр ибн ал-Ӏаввама 1000 сагаца нийса ма вара, боху цо. Бусулба нахана юкъера тоьлла болуш болу 1000 тӀемало хьаэцча, цаьрца 1000 сагаца нийса ма вара, боху Зубайр ибн ал-Ӏаввам. ТӀаккха бусулбанеха халифашкара легаш хӀуманаш хилла йовш. Шошкара гӀо дехча, тоьлла болуш болу къонахий бохуьйтуш хилла цара, масала, КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр муха вахийтина. 1000 къонахаца. Нийса дан аьлла цуьнан аз. Иштта кхин болу къонахий, иштта оцу 1000 къонахаца нийса хилла Зубайр ибн ал-Ӏаввам. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-ХаттӀабо 4000 тӀемалойн аса коьрта а оттайна, тӀаккха коьрта волуш волу эмир Зубайр а вина, тӀаккха Микъдад ибн ал-Асвад, Ӏубадат ибн Самит, Масламат ибн Мухаллад, виъ къонаха Мисре дӀавахийтина цо. ТӀаккха Ӏамрага кехат дахьийтина цо: «إني أمددتك ب4000 رجل». Хьуна ас 4000 тӀемало вайта хьуна. «على كل 1000 منهم رجل في مقام 1000». Цу 4000 тӀемалой хӀора 1000 саган коьрта оттайна, 1000 къонахаца нийса волуш цхьацца саг волуш. Шен 1000 тӀемало вайта хьуна аьлла, иштта кехат дахьийтара цо. ТӀаккха яра 4000 тӀемало Миср паччахьаллах дӀакхаьчча, Зубайрана Ӏамра Бабилун олуш йолу гӀап гоьа лаьцна Ӏеш корайра цунна. Шен дӀа ма кхечча, шен говра дан а хиъна, оцу гӀапнаха гоьа туьйхира цо, шен цхьабохкийна болуш болу тӀемалой хӀоранна а шен меттиг дӀа а елла, дӀа а уьттайра цо. Амма И 4000 тӀемало хьавеча, Бабилон гӀала хьаяккха чӀогӀа гена даьлара, хӀунда аьлча чӀогӀа чӀагӀйина, чӀогӀа лаьккха пенош долуш гӀала яра иза. Цундела атта хьа ца йоккхуш, денош дӀаиха доладелира. ТӀаккха наха элира: «إن في الحصن طاعونا». Баккъалла оцу гӀалахьа вон лазар даржа ма даьржина. Къамел хазача Зубайро элира: «إنما جئنا للطعن والطاعون». Вай баьхкина ма ба церан човнаш яа, уьш Ӏоьлуьйга баа аьлла. ТӀаккха гӀала хьа ца йоккхуш хан юкъе яьлча, бусалба нахана гӀала хьаяккхар даздаьлча, цаьрга иза дукха а хилла тӀедижача, Зубайро элира: «Кхин цу къонахашна юкъера саган я дага а ца дера иза, я хӀума дан сага а вахьа а ца ваьхьира. Амма Зубайро эскаршна хьалха а ваьхьна элира: إني أهب نفسي لله», элира цо. «Аса АллахӀан дӀа ма ло сайн са, وأرجو أن يفتح الله بها على المسلمين». Шен са ма тийса, шен са дӀадаларца цунах бахьана а хӀоьттина АллахӀо шуна и гӀала хьаелла аьлла. Цул тӀаьхьа ламе кечбира цо, чӀогӀа а болуш. Ламе кечбина, оцу гӀаппе пенош тӀе тӀетесира цо иза. Шеца болуш болу тӀемалошна декхар дина тӀедиллира цо, шен такбир деш хазача, хӀораммо лаьккха азаца такбир а дийлаш, шена тӀаьхь-тӀаьхьа буьйлуш. ТӀаккха йоккха хан ца яьлара, Зубайра оцу ламех тӀе а ваьлла, бӀаьрг могӀарах тохалла, оцу гӀаппана пен тӀехьа тур эккхийтара цо баттархьа. Тур хьала а эккхийтина, «Аллаху акбар, Аллаху акбар» бохуша, мохь беттиша, оцу керста нахана церан гуламан юкъе чу иккхира иза. ТӀаккха цунна тӀаьхь-тӀаьхье а бусалба нах такбираташ дохкош, «Аллаху акбар» бохуша, цунна тӀаьхь-тӀаьхьеха цу ламеха чу туьйсубелира уьш. ТӀаккха оцу метте мушрик нехан коьрта кӀел латта доьга а дира. Бусалба наха цу хенан, цу заман чуьйхьа хилла болуш болу оцу румхой цӀоьха гӀап хьала а юьзира. Цул тӀаьхьа кхуьнца чу туьйсубелла болуш болу бусалба нах неӀ хьа а йиллина, кхин болуш болу бусалба нах оцу гӀаппана чу а бахара, муха а сигалара тухуш йолу сел хаьржина тух, иштта цу гӀалина чу а бахара уьш, тӀаккха чӀогӀа вон оьшурца а керста наха оьшу а бира бусалба нах. АллахӀ Дала шен тӀемалошна толам белира. ТӀаккха иштта зулам наха, зуламхой АллахӀо оьшу а бира. ТӀаккха цул тӀаьхьа хан-зама яьлара, Ӏусман хилафат тӀе а ера. ТӀаккха иштта Ӏалин, кхин болу, Ӏусманан церан юкъе питана а дуьйлира. ТӀаккха оцу Делан мостагӀаша Ӏусман вен а вийра. Цул тӀаьхьа хабар хазача Зубайр ибн ал-Ӏаввам цунах чӀир эца аьлла, МаӀаракат Джамал бохуша болуш болу тӀам юкъе вахара. Басра бохуш йолу меттиг ю иза, Ӏиракъе, цу метте дӀавахара иза, цунах иза вийнарг ве аьлла. Амма иза цхьана къопилаца, цхьана тобанца дӀавоьдуша, садоӀу аьлла, иза дӀавижина а волуш, набаре а волуша, Ӏамр ибн Джармуз бохуш волуш волу саго цунна тӀаьхьа тӀекхетта, иза вен а вийра. Зубайр вийначул тӀаьхьа Зубайран корта а баьккхина, Ӏалин тӀе веара иза. Цо ас хӀунда вийна? Вийна питана кхин а даржайтархьама. ТӀаккха Зубайрана Ӏалин тӀе а веара иза, корта а бахьаш Зубайран. А корта дӀабаьлча, дӀабайтича Ӏалис элира: «Хьо декъаза велла хьуна, хӀай Ӏамр ибн Джармуз. Баккъал шена хаза ма хазана, Делан Элчано олуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: بشر قاتل ابن صفية بالنار». Шена хаза ма хазана, Делан Элчано олуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Сафия вийна волчун кхаъ баккхалахь, иза жоьжахати чу хьан херк ву аьлла. Ибн Сафия мила ву? Зубайр ибн ал-Ӏаввам ву. ТӀаккха Ӏалис цунна кхаъ баьккхина: «Ӏа нагахь санна Зубайр вийнарг хьо валахь, хала дахьа хьо жоьжахати чу хьан херк ву». ТӀаккха дӀакхелхича хенахь Зубайр 64 шар хилла иза. Оцу МаӀракатул-Джамал бохуш тӀам тӀехьа дӀакхелхина иза. 63 шар хилла иза. 64 шар хилла, 36-гӀа долуш долу хиджри шарахьа дӀакхелхина иза. АллахӀо декъал войла иза. АллахӀо цу тайпа болуш болу къонахашца ялсамани чу хьан вовшах тохийла вай. Лакха а сийлахь волуш волу АллахӀ Дала вай негаташ цӀана а дойла. АллахӀ Дала окху лераме нехан сий дешчарах а бойла вай. АллахӀ Дала кхергара масал эцучарах а бойла вай. والحمد لله رب العالمين.